ju', denge kelapare, mungkin denge kemiskine. Susoh kito. Allah Taala uji. Kijo payoh. Nok cari make susoh. Itu ujian Allah. Nok suruh jadi kito seore yang berime denge Allah. Kalu kito ore panggil sabar molek, doh, yakin molek apo semuo sekali, kito dapat ganjare yang cukup besar. Moga kito digolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala di kalange hambo yang terpilih oleh Allah. Nah, wa naqsin minal amwal, setengoh daripado ujian Allah. Nah, wa lanabluwan, Allah Taala uji. Wa naqsin minal amwal. Allah Taala uji kito denge kekurange harto bendo. Nah, di antaro Allah Taala uji kepado hambo Dio apabilo ore tu tadi beranggapan dio, apo namo, kure. Doh, kure dari sudut harto dio. Hile pertimbange dari sudut harto dio, atau tok cukup samo. Nah, tu tando Allah Taala uji. Baik, sudoh mau sebut akhir. Baik, wa naqsin minal amwal wal anfusi. Begitu jugo wal anfus. Nah, Allah Taala uji kito denge, apo namo, jiwo, kematie keluargo, anok, bini, wong tuo, Allah Taala uji Rasulullah. Sebelum peristiwo Isra dan Mi'raj, uji denge kematie isteri dio, uji denge kematie pok sedaro dio. Nah, kito pun Allah Taala uji. Kito duk sebentar mati ayoh, tok apo-apo 40 hari mati mok. Duk sebentar aksiden, nauzubillah, kito jauh. Kalu Allah Taala nok uji, ujilah denge bendo-bendo yang, ya Allah, aku dapat tempuhi denge baik, ya Allah. Dan denge penuh kesabare. Berbagai Allah Taala uji kito sikit je. Kito raso penat doh, kalu kito keno gi jauh sikit. Allah Taala uji ore tu lebih dahsyat daripado kito. Ni kijo sapo? Kijo Allah. Nah, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Hendaklah mu kato tiap-tiap yang menimpo musiboh padamu, hei manusio, adalah ketentue Allah. Nah, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Nah, Allah Taala royak, zaharal fasadu fil barri wal bahr. Akan rosok binaso lah, baik bumi ko, laut ko, kito sendiri ko. Nah, bima kasabat aydin nas. Oleh sebab mu sendiri. Nah, oleh sebab perbuate kito sendiri yang menyebabkan, apo namo, kito ni Allah Taala